Mata upu se fululua. Wa o ina le nu o Israelu e Samuelu. Wafai atu Samuelu ya Israelu uma. Fauta, wa au whaalongo ya utou upu i mea uma no utou whai mai ai ia te au. Wa utou fia le tupu e pule ia te utou. O le nei, fauta wa savali le tupu yo utou luma. Awa au nei, wa toe ina au moulu sina. Fauta foi. O lo ia te utou o watali. O au foi. Wa o fea lua i o utou luma talu ina o wititi. Wa o mai le aso nei. Fauta wa Ia utou mo lia ulu mo Iova. Ma luma o le ua whauina ia. Se povi ai ua ou avea. Po se asini ai ua ou avea. Po ai ua ou whaasaua i ai. Po ai ua ou whaatinga ina ina. Ua ou talia se taui mai ia te ai. Ina ia ou fiufi ai o mata ia te ia. O te toe avatu ai ia te outou. O na tali mai ai leo i lantou. Wa ele whaasaua mai ia te imatou. Wa ele whaatinga mai ia te imatou. Wa ele talia lava se mea se tasi. O na whai atu leo ia te ilatou. Wa sila fia Iova i le nei asoa outou upo. Wa sila fia fo i le wa whauina ia. Wa outou le maua se mea ia te au. Wa whai mai i lantou. Wa sila fia. Na whai atu leo Samuelu le nu. O Iova, o ia sana whaatuina Mose ma Arona. O ia fo ina ave ina eo outou tamai le nu o ai kupito. O le nei, ina tutu ma ia outou. O te whaamasino ia te outou lumo Iova i mea tonu uma Iova. Na ia whaia ia te outou ma o outou tamaa. Na alu atu ia kopu i ai kupito. O na alalanga ile o outou tamaa ia Iova. Na awina atua ile Iova o Mose ma Arona. Wala au mai o outou tamaa na i ai kupito. Mo whanonofo ia te ilatou ile mea nei. Wangalo ia te ilatou Iova lo latou watua. O na tuina atua ile e ia te ilatou i lima o Sesera. O le na pule i aua Hasora. Ma lima o Filisitia. Ma le lima o le tupo Moapi o latou tauma i latou. Na latou ala langale ia Iova ua whape atua. Wa matou wangasala. Wa matou lafua ia Iova. Ai matou au auna ia pa ala ma a saira. Au le nei. Ie e lawe ai mai ia te i matou ai limo e i tamai. Na matou au auna le ia te oi. O na awina mai le Iova ia Ieru pa ala ma petana. Ma ie fata ma Samuelu. Sa lawe ai mai ai ia te outou ai limo e na i tamai ia te outou i tu uma. Sa outou no nofo file muai. O na outou wa ai atu leo wa sauna asa le tupo le whanaunga a monia tauma outou. O na outou whai mai le ia te au. E le ai. Ai atou fie se tupo e pule ia te imatou. Au Iova lo outou atua. O lo outou tupu lava lea. O le nei. Whauta mai ea i le tupu o outou filifilia. Sa outou whaatonga mai ai. Whauta foi. Mo foi mai Iova le tupu e pule ia te outou. A whaitou te matatau ia Iova. Ma au auna ia te ia. Ma whaalongo ilo na si ufafonga. Ai le fau vale outou le afionga Iova. O na mulimuli ai le ia Iova lo outou atua. O outou. A toa ma lo outou tupu lo pule ia te outou. Ai a whaitou te le whaalongo le si ufafonga Iova. Ai fau vale outou le afionga Iova. E o antu le a au Iova ia te outou. E peio no o yo outou tama. O le nei. Ina tutu ma ia. Ma yo outou va ai le nei mea tele o le awhaia nei Iova yo outou luma. E le ona ponei ea e whai ai le sele ngā saito. O te wala au ia Iova.
Ona tūma yaile e i o whaititili mawanga, tau teilo ai. Ma o tau langona ai. Ua telele leanga ua o tau whaiailu mo Yehova. Ina ua o tau o le atu ai se tupu mo o tau. Ona valaua i leo Samuelu ya Yehova. Ona tuina mai yaile Yehova o whaititili mawanga i le alavaso. Ua fefefe tele aile nu uma ya Yehova ma Samuelu. Mo fai maile nu uma ya Samuelu. Ia e fautua ya Yehova lo watua mo au auna. Ina ia leoti i matou. Awawa mantou whao popoina ya matou anga sala umale nei mea leanga. Ina ua matou whatonga atuai i se tupu mo i matou. Ona whai atu leo Samuelu i le nuu. Aua tau te fefefe. E ui lava ina ua outou whaia nei mea leanga uma. Tau lava ina le tu ua e outou ana muli atu ya Yehova. A ia outou au auna ya Yehova mo outou loto atoa. Aua fo i tau te o ese ya te ia. Aua outou o ese o na muli aile outou I mea whatau waa ua le au ngā. E le malavea I fo I ya te outou. Aua e whatau waa I lantou. Aua e le la fo I Yehova I lona nuu. Ono lona suafa mamalu. Aua ua fina ngalo Yehova e fai outou mo na nuu. O au foi. Ia mamau ia ante au ona oua ngasala ya Yehova. I loutu ua le fautua mo outou. O te whaasino fo ia ante outou le ala le lei ma le tonu. Tau lava ina matatau outou ya Yehova. Ma au na ia ante ia ma le whaamaoni mo outou loto atoa. Awa i outou manatu I mea te tele wana whaia mo outou. Ai a whaitou te whaia a mio le anga pea. E whano outou atoa mo lo outou tupu.